Donc c'est la suite de la vidéo parce que la vidéo s'était coupée. Donc j'en ai profité pour faire un autre slime en dehors de la vidéo. Donc là je vais continuer un verre. C'est parti. Hop. Donc je sais pas ce qui s'est passé, elle s'était coupée. Donc voilà. Donc le verre est formé. Je vais passer tout de suite au mousse. Oups. Voilà. Le mauve. Ah. Je m'en fous partout sur les mains. Donc voilà. Donc là on va venir aligner les couleurs. Voilà, et c'est parti. Donc là, le rendu, il est assez satisfaisant, regardez. Moi, j'adore. Après, je crois que ça va être plus un slime mauve, parce que c'est vrai qu'il y a beaucoup de peinture mauve. On verra bien. Donc, je vais venir mélanger tout. Et ça va être un slime mauve. Regardez. Franchement, c'est une super couleur. Donc, moi, j'adore. Voilà, regardez. Il est juste trop beau le slime, moi j'adore. En tout cas, je vous le valide. Dites-moi si vous validez ce slime. Ben, moi je les valide tous les deux. Donc je vais venir vous montrer le premier. Il n'a pas changé, il est toujours aussi bien. Oui. Regardez, en plus il colle pas aux mains. C'est super. Donc je vous les valide tous les deux. C'est des superbes slimes. Voilà, donc si un jour vous avez le temps de faire ça, ben faites-le directement. Voilà, parce que c'est juste super. Donc c'est déjà la fin de cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner, à liker la vidéo, à mettre des commentaires si ça vous a plu. Bisous.